Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli CEM ahisap pen Karbi Anglong lapen Karbi arat aphan kiki kekhan pon penang an akeme neli thekdamlo. Neli jasemetpet rat chari alam neli hodam ingtung te, neli inut jutang keklem abangphu, chajak ringklui pen neli Karbi Jutang Asong, mate Karbi Cultural Society, labangso nangkiki nangkekhan pen neli kethekdam long, neli nangkachetong bom pen. Kar non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ta inutlo. Laso aphrang akhai Doctor Jayanta Rongpi, akhai Jotson Bey, alanglitum arnisi dak Taralangso Karbi People Halls abangke amahang petheklo. Tebon sitame isi ningduk alam ke lahelo, angbong malom kopi pen koson lone Karbi Jutang Asong aphan isi atomon langno ason nangkelut dokok. Halabangso ahut Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Chebat Asong thireng yang asonsi nangman. Lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame palong ni palong thom nangkedo pen thireng jeng asonsi nangman. Lapuson apor ahut Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Chebat Asong eklai vet kepadoji aphan labangso keklem kedam akiki kekhan along non kedobom a CEM akhai Tuliram Ronghang alangli nangkacherapdun theta. Nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kachiningri ateng nangli Karbi Anglong a CEM anghoi pen Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Chebat Asong eklai vet labangso kabat kedovet, eklai vet labangso kedoji aphan kabor-i along nangli nangcherap nangchetudun nangji pu pen nangli nangcherap nangchetudunlo. Si non an Karbi Riso Nimso Rong Aje eklai vet si nangdolo. Karbi Cultural Society eklai vet si nangdolo. Laso along kethetang akhai Tuliram Ronghang nangcherapdunlo. Alangli along Surjya Rongphar tame nangcherapdun. Alanglitum aphan neli Karbi Jutang Asong lapen neli jongjong ahin pen kurvangthu lapen kachoro pajirlo. Vangbom vangbom Karbi People Halls, Karbi Jutang ahemtunpi kenangsot ahem arit, ame alang, atovar pen chenglok Karbi Cultural Society Tiri Amei ahin pen kachiningri ateng non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ardi nangpidunsi kekim kerang kenangji an tovar me lang non an abangke chetheklong abangke Taralangso along ingchuli mason chetheklonglo. Bangso aphuthak jasemetpet non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akhai Tuliram Ronghang alangli aning thir-et pen nangkacherapdun alilo pusi neli pudam ingtung. Lasi laso aphrang sitame non lake ilitum Taralangso along nanglitum kadokave Karbi arat atum theklongji. Dak Karbi Jutang ahemtunpi Karbi People Halls along kekim kerang nangpangcheng pen non an komat a CEM atum, komat a EM atumsi ladak nangcherap nangchetudun ma pu jongsi langdam pulo tangte theklongji ladak. Jayanta Rongpi CEM ahut sitame, alang MP ahut sitame penang kekim nangkerangdun do. Son thakthak si Jotson Bey CEM keman arni sitame penang nangkekim nangkerangdun do. Pen non CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangtum bang atum abangke choro nangkok-i. Si lahelo neli pudam ingtung abangke, non an abangke, non kedobom a CEM henlo. Dak Taralangso Karbi People Hall lake kenangsot kekim kerang angbong pen kethenei nangkecherapdun pulote alangli henlo. Alangliphan neli ning aklong pen choro. La-an sose Karbi akhei aphan keklem kedamji aphan, Karbi akhei la-an sose angsong kedamji aphan ning isivet kedoji aphan, pirthe sining ruri tik an Karbi akhei kerengbomji aphan jutang jubat, lammet lamchong lapen lo kecharli amo kepaphrangdun thekji aphan ansose ki khanpon thekji aphansi neli la Lampharo along kevang hanglo. Si neli alangliphan ning aklong pen kurvangthu pajirlo.